Para preparar jarabe de eucalipto para la tos, infusiona hojas frescas de eucalipto en agua caliente durante unos 10 minutos. Después de la infusión, cuele las hojas y añada miel para endulzarlas y darles sabor. El eucalipto es conocido por sus beneficios para la salud respiratoria, ya que puede ayudar a despejar la congestión y suavizar la garganta. Este jarabe natural proporciona un remedio refrescante para aliviar la tos y brindar apoyo respiratorio.